Salam alaikum, bonjour à tous, chers élèves. Donc aujourd'hui, la vidéo s'adresse surtout les élèves de la première année du bac, تلامذ ديال الأولى baccalauréat كيهمهم هاد لا فيديو دونك كتهمهم هاد لا فيديو دونك كنهضروا على لو بروغرام ديال الفرنسيه. عندكم ثلاثه ديال لي زيستوار، ثلاثه القصص، ثلاثه لي رومان. عندكم لا بواط ا ميرفي ديال احمد الصفريوي، وعندكم أنتيغون ديال جان أنويل، وعندكم لو ديرنيي جور دان كونداني ديال فيكتور هوغو. اول رومان غنهضروا عليه هو لا بواط ا ميرفي، هو اللي غنهضروا عليه aujourd'hui. Donc la boîte à merveilles est un roman autobiographique. Il est écrit كاتبو الكاتب ديالو هو كاتب مغربي اللي هو احمد الصفريوي، عقلوا عليه. كتبوه في 1952 1952 و il est publié يعني تم نشره en 1954. La boîte à merveilles appartient à la littérature maghrébine d'expression française. Les زادت وبانت principalement vers les années 1945 1950 1945 1950 في les trois pays du Maghreb اللي هما تونس الجزائر والمغرب، la Tunisie, l'Algérie et le Maroc. Elle est produite par des auteurs originaires de ces trois pays. Alors, Ahmed Sfraoui était le premier en 1949 à inaugurer la littérature marocaine d'expression française avec son roman fondateur, Le Chapelet d'Ambre. Donc, عقلوا على هذه المعلومة أن أحمد الصفريوي هو أول واحد اللي كتب un roman marocain d'expression française. وكان سميت هذا le roman Le Chapelet d'Ambre. D'accord. Bien, alors tu peux معايا maintenant في هذا لو طابلو اللي فيه اهم المعلومات اللي تقدروا تلقاو على لا بواط ا ميرفي، وكيتحطوا هاد المعلومات كنحتاجوهم باش نجاوبوا بعض الاسئله اللي كتحط في الجهاوي. alors titre de l'œuvre La boîte à merveilles، انتبهوا merveille avec s. date d'écriture راني ذكرتها قبل هي 1952 و date de parution هي 1954. قدر شي واحد يسولني شنو الفرق بيناتهم؟ alors date d'écriture هي اللي تكتب فيها الكتاب ولا لو رومان، و date de parution هي اللي ظهر فيها لو رومان في السوق، يعني تم النشر ديالو. Pour l'écrivain, c'est Ahmed Sfraoui. Pour le siècle, c'est le 20e siècle, entre 1915 et 2004. Pour le genre du roman, c'est un roman autobiographique. Autobiographique, يعني السيرة الذاتية. Récit à la première personne, narrateur, personnage distinct de l'auteur. Donc le narrateur, c'est Sidi Mohamed, enfant parfois, narrateur adulte. بعض المرات كنحسوا ان كاين c'est Sidi Mohamed le petit enfant qui parle, et parfois on sent que c'est le narrateur adulte يعني كبير qui parle. Alors le point de vue ou la localisation هذه ان شاء الله نديروها في درس خاص ديال la langue. Donc c'est le point de vue interne اللي كاين في la boîte à merveilles. Temps des verbes, donc nous avons plusieurs temps verbaux. عندنا l'imparfait et le passé simple, les temps du récit. On a le présent qui révèle souvent la présence d'un narrateur adulte. ملي كنشوفوا كنلقاو le présent غالبا كيكون مقرون le narrateur adulte qui parle. D'accord. فوالا نتمنى ان هاد لا سيونس وهاد لا فيديو تكون فاتكم. الا استفدتوا عجبكم الحال شجعوني باش نبقى ديما نعطيكم الجديد. ديروا لايك وابونيفو باش يوصلكم فيديوهات اخرين. انا يلاه بديت في لاشين، نتمنى ان كنكون كنقدم لكم استفاده، وشكرا على الاهتمام ديالكم ولا الطونسيون ديالكم، ونتمنى لكم الخير والله يعاون كاع الوليدات ديال البريمير اني باك ان شاء الله، وحتى ديال لا دوزيام اني وينجحوا كاملين باذن الله، وبالتوفيق للجميع. يلا بسلام عليكم، على بروشين فيديو ان شاء الله. باي. ما تنسوش ديروا جيم وابونيو وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. شكرا على التشجيعات ديالكم.